2013 Corolla Altis alignment. Interesting procedure. After the tire replacement, alignment. आपकी तो पूरी वायरलेस है ना ये, है ना, वायरलेस अलाइनमेंट है। आपकी वीडियो बना रहा हूँ, जाएगी पूरी दुनिया देखेगी। मार्केटिंग हो जाएगी। गाड़ी ओरिजिनल है। हाँ हाँ भाई कितना चला हुआ है? हाँ, पिछला दरवाज़ा पेंट हुआ है इसका। नहीं, कितना चला हुआ है? 70, कल 70,000 हुई है। हमारे पास तकरीबन 5 साल से है, तकरीबन 5 साल हो गए। एक हाथ से नहीं है, हम सेकंड ओनर हैं। नहीं मतलब ये क्या 5 साल से हमारे पास है। चलाने वाले सही चला रहे हैं? मैं चलाता हूँ, ये चलाते हैं, और कोई भी नहीं। बहुत चलती, चलने में आपने देखी कैसी है, हवा में लग रहा है, हवा में चलती है। मेरा कज़न, एक बारिश हो रही थी ना पिछले दिनों, मेरा मामू का बेटा है, वो गाड़ी लेकर गया, उसकी गाड़ी का एक्सीडेंट होता। मैंने कहा कैसी चलती है, कहने लगा बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि वीडियो गेम खेल रहा हूँ। कहने लगा बिल्कुल लग रहा है वीडियो गेम में ऐसी चलती है, इतनी स्मूथ है ये गाड़ी। तभी अब बेचता नहीं है, तभी ये टायर बदले के रखने हैं इसको, 2 साल इसको रखना है कम से कम। कोई क्या लेना है, और क्या इससे बेहतर क्या है। छत इसकी खुलती है, रिम टायर लगे हुए, और क्या लेना है, बेवकूफ़ी लेना। बहुत अच्छी है। All wireless alignment system. Interesting. It's a complete information for the wheel alignment after wheel replacement. Actually, I replaced the tires, 4 tires, and after the replacement, ये 2018 2018 हाँ बिल्कुल वही मैं देख बिल्कुल तो सही रहे, अल्लाह करे। 2018 general tires 215, my god, they are broad. So काम हो रहा है, after workout I replace the tires and replacement after wheel alignment, after wheel balancing, and now we are going for the wheel alignment. The system wheel alignment system is all digital and all wirelessly connected with the light link in the arch. Excellent procedure, and he is the perfect person for the wheel alignment. I highly recommend this person for wheel alignment. If you live in Karachi, I highly recommend this person. Is located in Defense DHA. Better go for him. Perfect. Oh, electromagnetic waves for the wheel alignment. This is unique. Otherwise, I used to go to the for the car alignment, and they put some wires along with the tires and threads. It was all manual procedure, but this procedure is quite good because these all electromagnetic waves are connected with this sensor. Wow. Anyway, I highly recommend this. You can use this service over here. Okay, thank you so much.